Happy New Year everybody. Nan dihlak Bawipa nih chuan pe hna seh. Kum thar lawmhnak nan dihlak cung ko seh. Kum hlun chungin kum thar kan luhpi tu Bawipa min thangṭha ko seh. Kan i lawm tuk, kan i lawm tuk. Bawipa kan ca ṭha tuk e. Atu caan tlawmpal te Pathian bia in thazaang kan la ṭi hna lai i cun a dih bak ah khan kumpi kum khat chung lam a kan hruaitu ding Baibal caang zuhnak kan ngei lai. Mah kha a herh si le a herh ning bantukin khan hika hin vun phuannak le kan zuhmi tete vun relnak zong khum te lai. Kha a vun dih bak ah khan kan dihlak tein kan dir te lai. Thluachuah thangṭhat thlahnak hla kan sa lai i kan senior nih thluachuah kan pek te lai i khan kan inn kan lo cio ah kan ṭin te hna lai ti kha vun sawm kan duhmi hna a si. Tukum kum 2024 chungah lam a kan hruaitu Baibal caang ka vun rel hna lai i cu ka vun relmi te cu minute pahnih thum te ka vun chim dih hnu ah khan Bawipa sinah lawmhnak bia kan dihlak tein kan chim ṭi hna lai. Lunglawmhnak bia kan chim lai. Bawipa sinah kan pum kan i ap lai i cu khawh cangka cun Baibal caang zuhnak kha kan kal te ko lai ti kha vun chim ka duhmi a si. Hika cerhmun zongah khan kan associate pastor nih a chimmi Baibal caang te kha ka vun rel lai. Kan dihlak tein kan thinlung chungah Pathian ṭihzahnak he lungthin tak tein rak ngai dingah kan sawm hna. Exodus 33 caang khatnak in ka duhnak zawn te ka vun rel lai. Bawipa nih Moses kha a thawh i, Hi hmun hin Izipt ram i na chuahpimi hna he khan chuak u law, Abraham le Isak le Jakob sinah, Hi ram hi na tefa hna ka pek hna lai tiah bia kaa kammi ram ah khan kal u. Nan hmaiah vancungmi pakhat ka thlah lai i Kanaan mi hna le Amor mi hna le Hit mi hna le Periz mi hna le Hiv mi hna le Jebus mi hna kha a ṭhawl hna lai. A ram a rum i vawlei a ṭhami ram ah nan kal lai. Asinain kei nih cun kan kalpi hna lai lo. Zeicahtiah milungṭhawng nan si i lampi ah kan thah dih sual hna hnga, tiah a ti. Hi thawngchia cu mizapi nih khan an theih tikah an ṭap i ahohmanh nih hlawn an i hruk lo. Moses nih cun kan sin i na kal lo dingah cun hi hmun hin kan thawhter hlah, tiah a ti. A pahnihnak ah ka vun rel duhmi cu Psalm number 37 23nak te si lai. Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. Amah duhnak a tuahmi cu a huhphenh hna, a tluk sual zongah ril an lo, zeicahtiah Bawipa nih a kut in a thawh ṭhan. Cun a pathumnak ah ka vun rel duhmi cu phungthluk bia dal 20 le dal riatnak, sorry, phungthluk bia dal 20 le dal 9 caang 18nak a si lai. Pathian nih a hruai lomi miphun cu ningcang loin khua an sa. Pathian nawlbia a zulmi cu lunglawmmi an si. A donghnak bik ah Psalm number 27 ka vun rel lai. Thinlung tak tein vun ngai cio hna u sih. Psalm number 27 caang linak rel lai. Bawipa cu thil pakhat ka hal, ka duhmi thil cu pakhat lawnglawng si ko. Cucu ka nun chung vialte Bawipa inn chung i um le a ṭhatnak kha khuaruahhar in zoh le amah kha lam ka hruai tuah tiin hal cu a si. Bawipa nih a bia kan dihlak caah thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kum 2023 chungah hin Bawipa Pathian nih kan pumpak cio kan innchungkhur khar kan Khrihfabu kan miphunpi lam a kan hruai i Israel miphun hna hi Egypt saltannak in Canaan ram lei an kal tikah hin lampi ah hin harnak tampi hi an rak ton ko. A caan ahcun rili senpi nih an hmai ah a kham hna. A caan ahcun surram car an phan i ti an hmu lo i tihal in an thih deng tikah an vuivai tuk i Moses zong kha lung in cheh hna an vun zalh i cuticun Horeb tlang lei hna an hun phak tikah cun saṭil nih sia minung zong nih sia din ding ngei lo ding tiang in khan ti kha an hmuh ṭhan lo tikah Moses sinah an phunzai. Moses zong nih khan lung kha fung in a sawh i ṭhiangṭhunh in a sawh i ti a hung luang ti te hna kha kan hmuh i cuticun Sinai timi tlang kha an hung phan i cuka hrawng ah cun thlathum hrawng an caam an riak ti kha kan hmuhmi si. Le kha lio ah khan Bawipa Pathian nih Moses na mi hna he khan atu thaizing in cun nan thawh cang lai i Abraham, Isak, Jacob sinah bia ka rak kammi Kanaan ram lei ah khan kan kalpi cang hna lai. Sihmanhsehlaw nannih cu milung ṭhawng nan si caah kei cu nanmah sinah ka kal lai lo tiah a rak ti hna lioah khan Israel miphun pawl nih Bawipa nih nan sinah ka kal lai lo ti a timi bia an theih tikah khan an dihlak tein an ṭap dih. Dawtmi u le nau hna, Nihin kum 2024 January ni khat atu hi minute 15 kan kal. Bawipa Pathian nih hin 24 chungah hin nannih ZBC hna ka nawl nan ngai lo milungkhawng nan si i nan sinah ka kal lai lo ti ve sehlaw nang zeitindah na ruah lai? Israel miphun pawl nih cun ramcar ah an rak kal lio ah khan kanmah lawng rak si usila tihal in kan thi lai Bawipa kan sinah um caah kan kal kho tiah an theih. Chun ah ni lin tuk i minmei tom in umpi hna i zan ah a mui tuk i chun he zan he kal a hauh caah khan thlapa a varter i cuticun lam a rak hruai hna tikah khan Bawipa he lawnglawng in pei kan hmai ah kan kal khawh cu Bawipa he lo cun tihal in thi ding kan si Bawipa he lo cun nilit in thi ding kan si ti kha an theih tuk tikah hin Bawipa an sin a kal lo ding an rak ṭih tuk. Dawtmi u le nau hna, thaizing kan kalnak ding lam hi Atu hin minute pakhat zeitindah ka can lai ti hi chim in ti hna ning law nan chim kho lai lo. Na chimmi cu na ruahnak si lai i a hmaan zong hmaan kho, a hmaan lo kho. Sihmanhsehlaw thaizing na kalnak ding lam hngaltu Bawipa a si. Zeicahtiah Cathiang nih minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si ti. Nihin kum 2024 atu minute 15 kan kal cang i hi pin lei tiang ah hin kan kalnak ding lam pakhat hnu pakhat in a kan hngalhpiak cang a kan hngalhpiak cang ciami Bawipa kha kan lam hruaitu a si ahcun dawtmi u le nau hna nilin lak kan kal zongah Ruahsur lak kan kal zongah, chun kan kal zongah, zan kan kal zongah kan kal kho lai ti kha Baibal nih kan cawnpiakmi si. Kum 2023 chungah tuzan lei kan theih bantukin khan minung panga nih hika ah hin an kan liam ta. Hringtu nulepa Lai lei ah u le nau a kan kaltakmi minung tampi an um. Mi cheukhat kan caah cun kum 2023 cu kum chia chi a si ti zong in kan ti khawh men. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a kan umpi caah tuzan hika hmun ah kan rat khawhnak si Bawipa min thangṭha ko seh. Bawipa nih a kan umpi ahcun kan ngaihchiatnak chung zongah lunglawmhnak um. Kan tlau lio zongah hin kirnak lam kan hngal. Bawipa he cun kan tlau kho lai lo. Cucaah tuzan ah hin kan dihlak tein Bawipa kum 2023 chungah hin harsatnak tampi chungin na kan luatter. Zawtfah damlonak chungin na kan luatter. Na kan huhphenh i kanmah dinnak, kanmah felnak, kanmah ṭhatnak, kanmah thiamnak ruangah si loin nangmah zaangfahnak lawnglawng a si. Bawipa, thaizing hi zei ka lo lai ti ka hngal lo. Ka lam hi ka hngalh ciami pakhat hmanh um lo. Sihmanhsehlaw nangmah nih in hngal. I don't know about tomorrow, but I know who holds tomorrow. Thaizing kong hi pakhat hmanh ka hngal lo sihmanhsehlaw thaizing a kut ah ai hum i thaizing kong a hngalmi pa ka hngalh caah hin vawlei ah ka nun chungah ka ralchia lo ti kha Pathian mi fa hna nih an chimmi si. Kan hmai ah hin zei a cang lai ti kan hngal lo nain Bawipa he kan kal ahcun kan kal kho lai. Cucaah tuzan ah hin kan dihlak tein hin thla kan cam lai. Bawipa, ka pumpak nunnak nangmah nih lam ka hruai ko. Kan innchungkhur khar nangmah nih lam kan hruai ko. Kan Khrihfabu pi hi nangmah nih lam hruai ko. Jesuh, nangmah he cun khuazei hmanh ah ka kal ngam lai. Zei bantuk thil kan ton zong ah hin Bawipa nangmah he cun hlawhtlinnak um, teinak kan hmuh lai caah Bawipa nangmah lo cun kan kal ngam lo ee. Nangmah lo cun kan i thawh lai lo. Hika hmun in kal ko na kan ti, na kan kalpi ṭung lo zeitindah kan kal ngam lai? Bawipa kan sinah kal ve ko ti kha sawm cio hram usih tiah tuzan ah hin forh kan duh hna. Minung hi a kalnak ding lam a hmuhsaktu cu Bawipa a si. A lam kha ṭha tein a zohpiak i a ban tein awh i a tluk sual zongah Bawipa nih a bawmh i a tho ṭhan ee tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Bawipa nih a hruai lomi miphun cu ningcang lo khua an sa. Dawtmi u le nau hna, nangmah na pumpak nun hi 24 chungah hin Bawipa nih ningcang tein an hruai lo ahcun na nunnak ah hin nincan lonak um lai. Na nunnak ah hin nincan lonak um lai. Nan innchungkhur khar ah nincan lonak um lai. Bawipa nih lam kan hruai lo cun kan Khrihfabu chungah nincan lonak um lai. Nincan lonak timi cu a phunphun si. Buainak zong si kho, harnak zong si kho, i siknak zong si kho, tazacuainak zong si a phunphun si i kha cah khan dawtmi u le nau hna, Bawipa he lo cun kan kalnak ding lam hi ṭih a nung ko dakaw. Kan hngalh lomi ram ah muipadap ah a kalmi bantuk kan si caah tuzan caan ah hin dawtmi u le nau hna, kan dihlak tein thla kan cam lai. Bawipa, na kan hruai cianak cungah kan i lawm tuk ee. Kan dinnak pakhat hmanh ai tel lo. Kan ṭhatnak pakhat hmanh ai tel lo. Kan hlawhnak pakhat hmanh ai tel lo. Nangmah zaangfahnak le velngeihnak thawng lawnglawng si. Bawipa, kan i lawm tuk. Na min a zungzal in thangṭhat um ko seh tiah Bawipa sinah lawmhnak bia kan chim lai. Bawipa, atu hi inn ka ṭin lai hmanh ah hin kan inn ka phak hlan ah ka lam hi zei a lo ti ka hngal lo ee. Bawipa, nangmah nih lam kan hruai law nihin thawk in hin thaizing in kum dongh tiang kan cungah na mit futter law nangmah nih kan ban tein kan awh law fim kan chim law lam kan hruai law kan kalpi. Nangmah he cun kan lam a tluang lai. Bawipa, nangmah kan in sawm ko tiah thlacam u sih. Salm la phuahtu nih cun Bawipa kha thil pakhat te lawng ka hal, cucu a zungzal in Bawipa nangmah inn ah um le na ṭhatnak hi zeitik hmanh ah Ṭha chin rel zia ka thiam lo i kan philh sual nak hnga lo. Zeitluk in dah keimah caah na ṭhat ti hi ka hngalhter law Bawipa nangmah nih lam ka hruai ko ti kha si tiah ti bantukin Bawipa kan i lawm tuk. kan caah hin na ṭha, na rak ṭha tuk. Nangmah he umṭi lawnglawng kan duh. Bawipa, lam kan hruai ko. Lam kan hruai ko. Kan nunnak lam hruai ko. Ka pumpak nunnak lam hruai ko. Kan innchungkhur khar lam kan hruai ko. Kan Khrihfabu lam kan hruai ko tiin Bawipa sinah thla kan cam lai. Cuticun Bawipa nih lam a kan hruai lai caah kum 20 le kum li chungah hin Bawipa thawngin teinak kan hmuh lai i lawmhnak kan hmuh lai i kan hmuh kan tinco rih lomi thluachuah van luhnak he kum dongh tiang Bawipa nih lam a kan hruai lai caah tuzan hi Bawipa sinah kan dihlak tein Bawipa lam kan hruai ko tiah lungthin hmunkhat te ah pum iapnak he thla kan camṭi hna lai. Kan dihlak tein kan dir lai i Pastor kha rak kai diu. Uh, Bawipa sunparnak kan pek lai. Kan dihlak in. Pastor kan i tlar lai. Cun tunai i cawnpiaktu nih thla kan cam ding a chimmi vialte kha kan theih dih cang i Bawipa sunparnak vui sarih kan pek lai i cun kan dihlak in lawmhnak bia chim i pumpeknak kan ngin hna lai. Hallelujah. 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 Bawipa kan Pathian, na min thangṭhat ko seh. Kan i lawm tuk hringhran. Thong ni le kum 20 le kum thum dam te na kan phakter, na kan Bawipa na kan hmanter. Ngaihchiat na kan tong, thihnak kan tong, har na kan tong. Sihmanhsehlaw na kan ṭanpi, na kan umpi caah kan i lawm. Bawipa kan Pathian aw, mualpho lo te na kan chiah caah kan i lawm. Thluachuahnak tampi na kan pek caah kan i lawm. Na min kan in thangṭhat. Maw kan Pathian Bawipa, thong ni le kum 20 le kum li zong Bawipa dam le lawm te na kan phakter ṭhan caah Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Thong ni le kum 20 le kum li zong hi bantukin Bawipa Khrihfabu nih dawn dawn in Bawipa na thluachuah rel in Bawipa kan Pathian thong ni le kum 20 le kum li thluachuahnak chungah Bawipa Khrihfabu ningpi na kan luhpi caah Hallelujah Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Bawipa kan i lawm tuk hringhran ee. Tuzan caan ah Bawipa na bia kan theihmi Bawipa na fapa hmang in thlarau tirawl na kan pekmi kum thar message na kan pekmi cungah kan i lawm. Bawipa pakhat cio nunnak ah man a ngei i sullam a ngei i mual a ngei khawh nakhnga thluachuah na kan pek piak hram ko tiah kan i sawm ee. Hallelujah Bawipa kan Pathian aw thong ni le kum 20 le kum li hi kan ca thluachuah a si khawh nakhnga taksa thluachuah thlarau thluachuah e kan umpi ko. Fanu fapa rosung tampi kan chap law mifim mithiam tampi kan chap law Bawipa aw ṭha muidawh pumrua ṭha thazaang ṭhawng tampi kan chap law Bawipa kan Pathian na rianṭuantu tampi kan chap law maw kan Pathian Bawipa kan ca thluachuah na nganpi a si i na thluachuah kan relnak a si i Bawipa Khrihfabu Thiang Thlarau in kan ṭhang hram ko tiah kan in sawm. Bawipa kan Pathian aw, rian a ṭuanmi vialte an rianṭuannak a hlawhtlinnak pe hna law Bawipa kan Pathian aw, an rianṭuannak in thluachuahnak pe hna law na aw an theih i na hmai an hmuh i nangmah nih tawnnak nangmah bia an ruahnak ah Bawipa thluachuahnak kan pek piak hram ko. Bawipa thong nih le kum 20 le kum li hi Cheuhra cheukhat le thawhlawm kan pemnak a si i peknak in thluachuahnak kutka hun zia thiam in lawmnak biachimnak in thluachuahnak kutka hun zia thiam in Bawipa thlacam nun in Bawipa a nun a ṭhang i na biatak chungah a nungmi a ṭhangmi kan si khawh nakhnga lam kan hruai hram ko tiah kan i sawm. Kan ca thluachuahmi kum a kan serpiak hram ko tiah kan i sawm. Kan nunnak kan caan vialte nangmah kut ah kan in pek. Nangmah Kum hram thok hin kum dongh tiang hi Bawipa nangmah thawng in duang tein kan kal i cuticun kum 20 le kum li kum dongh kan phak tikah hin Bawipa nang kan sin an um zia le na kan hruainak le na kan dawtnak ṭha chin rel bu tein kum kan dongh khawhnak lai kan dihlak nunnak kan caan kan sining vialte a thar in na kut ah kan in chan. Bawipa nangmah lo cun kan kal ngam lai lo, nangmah lo cun Bawipa kan kal kho fawn lai lo. Rak kan umpi law, rak kan kalpi law, lam kan hruai ko sawh tiin kan Bawipa Jesuh min lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Siahcun kumthar chungah lam a kan hruaitu ding Baibal caang vun zuhnak a si lai mah kha Khrihfa upa pawl nih khan an kan phawt lai i nan vun zoh cio lai, nan rel lai i Koloma thinlung chung te ah ah kei Bible caang ka pohmi cu cu si i Bawipa sinah kai lawm tuk cutin cutin timi New Year resolution zong kha nan tuah duh si le nan vun tuah lai. Mah kha a vun dih bak ah khan thluachuah thangṭhatnak hla kan sak te lai i kan senior thluachuah peknak kan caan kha kan donghter te hna lai. Kha upa pawl zaangfah tein ka hen. Ngakchia upa thlu lo vun i lak ko lo te. Maw Zaangfahnak tein minung kan tam caah nanmah ca te lawng kha la hmasa ko u law zaangfahnak tein nan chungkhar ca nan lak si ahcun kan ting sual lai lo. Cucaah nanmah ta te kha nan lak hmasa lai i a dih tikah a hleimi um si ahcun nan chungkhar ca nan hung lak ṭhan te lai mu. Zaangfahnak tein. Sanga pakiri mai ti. Cari pa ma. Ma ri tho thang se, phu tho thang se. Jepo ala to ala phu tho thang se. Ni. Vei ah kan caan nih a kan det khawt sual ah phaw pah ko hna seh. Kan senior nih khan umpi kho ti lo i ka rel ka rel hmasa lai ti ca khan kan senior nih vun rel hmasa lai. Keimah zong kaa ngaih tuk i ka vun rel ve lai. Ready maw? Pakhatnak Samuel 26 a hme pakua. Sihmanhsehlaw David nih Abisai cu amah kha hrok hlah, zeitintiah ahodah Bawipa chiti thuhmi cungah a kut a samh i mawh loin um kho lai tiah a ti. Ṭha tuk e. Kha keimah ta ṭha chinchin hi. Psalm number 62 caang riat. Ka mi hna Pathian cu i bochan zungzal u. Amah cu kan himnak a si caah nan harnak vialte kha chim dih u. Bawipa nih thluachuah kan pek piak ko seh. Kha a dang rel duhmi vun rel thluahmah ko u. Phawt ciami a ka rel ve bak lai timi rak rel ko u kha. Kan chairman pa. Keimah ka paumi hi a ṭha cem ko. Psalm number 39, cangkhatnak. Ka tuahmi ah khan kaa ralring lai, ka lei kha sualnak ka tuahter lai lo. Miṭhalo kha lam nai i an um lioah zeihmanh ka chim lai lo. Kha midang zong rak rak kai thluahmah ko u. Caan nih kan kaltak lai hi. Keimah zong ka vun rel ve ta lai. Efesa a ngan pali MH 29. Bia nan i ruah tikah mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi a hermi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluh a petu ding bia lawng kha hmang u. Amen. Ṭha tuk, ṭha tuk. Bia ṭhalo chim hmang ṭheo lai. Kha dang nan um maw? Chinchin nu. Eh kha siseh vun kai zok law. Keimah ka van rel ve la Peter Peter kuat khatnak pathum panga Pathian a Pathian a rak i bochan Pathian a rak bochanmi nu hna cu cu bantuk in an i dawhnak nak a simi an si. An vale nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Bawipa thluachuahnak kan pek piak seh. Amen. Ṭha tuk ee, ṭha tuk ee. Miss USA si ka ma kha. An pa nawl a ngaihnak aa dawh chinchin lai tinak si le. An pa nawl a rak ngai lo hlah maw timi lunghrinnak um le. Zeizei si hmanh ah kan i lawm kha. Chinchin nu nangmah rak eh kha. Duhtin nu. Just a ṭuanmi pawl. Deuteronomy a ngan pathum a hme 22. Nan ṭih hna lai lo, zeitintiah Bawipa nan Pathian cu an dohpiaktu hna a si, tiah ka ti. Amen. Amen. Ṭha tuk, ṭha tuk. Kei ka paumi cu kan zapi tein kan rel hna lai kan theih zungzal mi si ko. Salm 42 caang khatnak Sazuk nih rialti dai a ngeih bantukin maw Pathian nangmah cu kan ngai maw a nungmi Pathian nangmah cu ti hal in kan hal. Amen. Ah. Nan fale mino pawl rel ding nan um lo ma? Ka pomi ṭha ngai ve. Salm 119:37 Santlai lo thil kha biapi ah biapi i ka rel sual nakhnga lo ka bawmh. Bia na ka kam bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko. Amen. Amen. Tuzan Bawipa sinah lawmhbia ka chimnak le kan sining te Baibal ka po ve i nan hmaika ah rel lo in ka um khawh ve lo. Psalm number 37 relnak 18 le 19. Bawipa nih a nawl a zulmi cu a zohkhenh hna i ram cu anmah ta a si zungzal lai. Caan ṭhalo a tlun tikah sifah a ing lai lo. Mangṭam a tlun tikah ei awk a za an ngei lai. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Amen. Peter kuakhatnak a ngan pahnih he pali. Cucaah Bawipa sinah khan ra tuah u. Amah cu a nungmi lung, minung nih hlaw hmanh hna sehlaw Pathian nih a sungmi ah a relmi kha a si. Amen. Ah. Bawipa hi ka dawt bik caah ka dawtmi te a ka pek caah kai lawm tuk ti kha khan rak vun chim ta ka duh. Phungthluk bia a ngan pariat hlei sarih a ka dawmi cu rumnak ka pek hna i an ngunkuang kha ka khahter zungzal lai. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Kha minung pahnih minung pahnih kan Ka paumi ṭha kho tuk le ka rel ta ve ko lai. Genesis 39 panga cu thok cun Joseph ruangah khan Bawipa nih cun Egypt mi pa innchung khat cu thluachuah a pek. Keimah ruangah ka chungkhat thluachuah. Ah, ṭha tuk ṭha tuk. Nilawm. Ah. Chanrelnak pakhat, dal 19 cang 33-nak. Ralṭha ngai in um tuah, kan mi hna le kan Pathian khua hna caah hin pasal si u sih. Ka lawm. Mah kha CDF supporter si rua. Mah rong kan si ko lai. Keimah ka paomi ka vun rel ve lai. Johan a ngan pakul a hme 21. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kan thlah ve hna tiah a ti. Kei ka pomi he ṭhusan ngai e. Genesis pahnih 18. Cun Bawipa Pathian nih cun mipa amah lawng i a um hi a ṭha lo. Hawi le bawmtu ka serpiak lai a ti. 2024 Khrihfa upa kha biakinn kei hmasa cun a lawng lo nan ti lo nan ti nak hnga lo kan nawl cia hna kha. Beiseinak ka ngei. Kha sia cun kan i lawm tuk. Zeizei si hmanh ah kan caan a vun kan det khot tuk cang caah nan dihlak cungah kan i lawm. Thaizing tu ah kumthar ah lunglawm tein ka hmun ah Bawipa kan thangṭhat ṭi ṭhan hna lai. Kan dihlak tein kan dir lai. Thluachuah thangṭhat thlahnak hla kan sa lai. Thluachuah peknak kan caan kan donghter lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, mi zakip nih thangṭhat u sih. Amen. Tuzan kumhlun a thlami vialte kan cungah siseh, kum thong hnih le kum 20 kum lin a vun chuahpi mi thluachuah bawmmal a dawn thami kan si khawh nakhnga le kum thong hnih le kum 20 kum li ah kan sining vialte nih Bawipa a lawmhtertu kan si khawh nakhnga le thangthat kan nei khawh nakhnga kan Pa Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le velngeihnak, Thiang Thlarau fimchinnak le hnangamnak le daihnak cu kan dihlak cungah atu zungzal tiang hmun cam cim ko seh. Amen. Ka lawm tuk ee.